tere, mina olen Raidi ja mina olen Anita. ja tänases podcastis tuleb meil teemaks see, mis asi on õpilasfirma, kuidas seda luua ja mida see üldse endast kujutab. Meiega on täna ühinenud eelmise aasta õpilasfirmat teinud Rika ja Markus. Tere! Tere! Aga rääkige siis täpsemalt, mis te tegite eelmine aasta? Me tegime siis õpilasfirma, mis tootis käsitööküünlaid, mis olid siis personaalse sõnumiga ja klient sai ise valida ka ise soovipärase aroomi. Ja te tegite õpilasfirmat neljakesi, kui ma õigesti mäletan. Ja 2 teise klassi liikmena. Okei. Aga kust tuli teie idee siis teha õpilasfirma? Põhimõtteliselt mina koos oma klassiõega tahtsime siis teha juba 8. klassis minifirma, mis on laadne õpilasfirmale, aga veidi lihtsama ülesehitusega. Kuid tookord jäi meil see tegemata ja siis me mõtlesimegi, et proovime siis gümnaasiumis uuesti ja lõime pundi kokku ja tegimegi õpilasfirma ära. Aga kuidas toimus teil see pöördumine õpetaja või juhendaja poole ja kes meie koolist siis täpsemalt tegeleb õpilasfirmadega? No tegelikult meil on koolis oli siis uurimistöö vormistamise tund sügisel ja siis meie, kuna oli uus kool, me isegi ei teadnud, kes juhendaja võib olla. Ja siis Marika Iskop ütles, et meie koolis on siis Reet Popõlski tegeleb nendega, nii et kui on soovi teha õpilasfirmat, siis Reet Popõlski on meie koolis tegeleb nendega ja me läksime tema jutule ja siis valisime tema oma juhendajaks. Okei. Ta oligi vist ainukene isik, kes haldas kõiki need õpilasfirmasid, oli kõikide juhendaja. Tal on ainukene on seda koolitust tehtud, mis on. Okay. Rääkige siis täpsemalt, millest ühe õpilasfirma loomise protsess koosneb üldse? Millest see algab üldse? No põhimõtteliselt tuleb alguses kokku panna punt, kellega teha. Et õpilasfirma loomiseks, kui ma ei eksi, oli miinimumarv liikmeid 3. Meie siis tegime neljakesi. Seejärel hakkasime mõtlema, mida üldse enda tooteks teha. Alguses plaanisime teha käsitööseepe, kuid siis avastasime, et õpilasfirmadel on tulnud uued regulatsioonid, et käsitöökosmeetikat ei saagi teha. Ja siis meil oli umbes nädal aega, et välja valida, mis me siis tegema hakkame, sellepärast, et firmad oli ära registreerida. Ning siis üks meie kolleeg, Targo, pakkus välja, et võiksime teha käsitööküünlaid. Võtsime selle idee kõik kiiresti omaks ja siis hakkasime mõtlema, mis siis õpilasfirma nimeks ja kuidas edasi. Et loomise puhul on siis üpris sarnane see protsess nagu päris firma loomine, et tuleb täita erinevad paberid ja dokumendid, et siis need esitada ja seejärel ongi õpilasfirma loodud. Selge. Okei, aga rääkige nüüd täpsemalt siis, mis osad teil olid nagu üksteisel, et mida näiteks tegi Rika ja mida tegi Markus? Kuidas need, ütleme, nagu ettevõttes on erinevad need isikud, mis oli teie, kuidas teie jaotus oli seal firmas? Üldiselt oli teatatud rolli, nii et Rika oli siis firma juht. Ma võtsin siis turunduse enda peale, Victoria, meie 3. liige siis oli finantspoolega tegeles ja siis 4. liige Targo tegeles siis tootmisprotsessi juhtimisega. Ja kuidas teil omavahel koostöö sujus? Kas on mingid nippe või? Läksite tülli ka vahepeal või? Eks tüllisid tuleb igal pool ette ja lahkarvamusi võib igal pool esineda, eks meil ka kindlasti esines neid, aga siis tuli omavahel asjad selgeks rääkida ja võib-olla vahel mõni pidi rohkem tööd tegema kui teine, aga selles mõttes, et nii firmas on. Okei. Eks siis rääkige omavahel kõik läbi selgeks. Aga küünlad, te tegite küünlaid. No küünlad tehakse üpris palju, sa saad poest tavalisi küünlaid ja ütleme igast nurgast võid saada neid küünlaid osta. Mis teeb teie küünlad just, mis tegi teie küünlad eriilmeliseks, mis oli nende eripära? No tegelikult alguses oligi see, et kui Targo pakkus välja, et küünlaid teha, siis ma olin nagu ainukesena vastu sellele. Et minu arust kõik teevad küünlaid, et siis ei ole mõtet teha sihukest toodet, aga siis tuligi sihuke idee, et mõtlesime, et kuidas see siis nagu personaalsemaks teha ja siis tuli sihuke idee, et panna sinna vaha sisse siis tähed, et kui see põleb, et siis välja põleks sõnum. Ja lisaks me olime kohe alguses kindlad, et me tahame kindlasti seda puidust tahtiga kasutada, et ei oleks see tavaline nöörlist taht. Okei. Ja samuti siis nagu meie koolile ka omane on see keskkonnasõbralikkus, siis üritasimegi hästi palju ka enda tootes seda välja tuua. Et küünlaanomateks kasutasime inimeste poolt meile toodud taaskasutatud klaaspurke
ja samuti siis ka sojavaha, et sojavaha on ka loodusõbralikum. no see toobki just selle ka sisse, et tegelikult võid võtta mingi lihtsa asja, mõtled, et noh, küünlaid saab igalt poolt, aga tegelikult saab seda palju eriilmelisemaks muuta. aga tagasi minnes õpilasfirma tegevuse juurde, et mis te arvate, et mis oli kõige raskem osa selle õpilasfirma tegevuse üldpildis? kas oli võib-olla see idee peale tulemine või siis see just see toote arendamine või just see töö tegemine hoopis, et no eks iga protsess oli alguses raske, eriti veel nagu selle protsessi sees olla. et iga protsess on raske, et alguses tundus see loomine just päris keerukas, kus tuli täita neid dokumente ja nii. aga tagasi vaadates ma arvan, et kõige keerulisem oli ikkagi see toote valmistamine, kuna need tootmismahud läksid nagu nii suureks ja me tegelikult ei olnud üldse nagu arvanud, et nii suur soov on meie küünaldele. et kõige keerukam aeg oli just nagu füüsiliselt jõulude paiku, kus siis tuligi pea iga päev meil tellimusi ja samuti oli ka õpilasfirmade laat detsembris. et siis oligi, et kui me neid küünlaid hästi palju pidime tegema ja vahel vaatasime õhtul telekat ja siis tuli jälle meilile teavitus, et näiteks linnapea tellis meilt 20 küünalt ja soovib need saada enam-vähem 2 päeva pärast kätte. siis oli küll siuke tunne, et okei, et raha ju saime selle eest, aga seda motivatsiooni väga neid teha ei olnud. ja seal lisaks see, et sa pead kohe mõtlema, kas sul on tooraine olemas ja mõne asjaga oli vaja lihtsalt see juba varem ette tellida. nõuab aega ka ja planeerimist. et oligi ka päevi, kus me pidime nagu pühenduma just küünalde tegemisele, et siis sai ka mõne koolipäeva üle lasta. no vot, ühesõnaga üks suur ettevõtmine, aga Markus, räägi meile, kuidas see reklaamimine, kõik see välja nägi, et kas see nõudis ka suurt pingutust ja kas tuli see hästi välja ja töötas? kuna sa tegelesid selle turunduspoolega, on ju? ma arvan, meil tuli üsna hästi välja, kuna tellimusi oli nii palju, et põhiline reklaam meil oligi siis nagu Instagramis ja Facebookis, et üsna palju jagati tuttavate poolt ja siis sealt läkski niimoodi suur reklaam kogu aeg edasi. me proovisime ka TikToki, aga TikTokiga on pigem see, et sealt tellimusi ei tule, et sa võid lihtsalt näidata, mis see äge toode sul on. ja seal toimuski suurem osa ikka Facebookis ja Instagramis. kokkuvõttes siis, kellele te soovitaksite õpilasfirmat? kas on mingi kindel, kui sul näiteks mingi kindel punt koos, kas soovitaksite neile teha õpilasfirmat või? ma arvan, et võiks nagu, kui sa tahad õpilasfirmat teha, siis võiks nagu südamega asja juures olla. et sa ei tee seda selle jaoks, et sul on vaja nüüd see töö ära teha. et seda sa võid pigem siis teed praktilist tööd juba, et nagu õpilasfirmaga ongi see, et sa pead pidevalt arendama, mõtlema, kuidas su toode saaks parem olla. et meil oli ka, me kogu aeg nagu mõtlesime, et kuidas see saab parem olla, et uuendasime oma etikette ja kogu aeg veebilehte uuenes, et oleks nagu silmapaistvam, et peadki südamega asja juures olema, et sa kogu aeg nagu teed seda kõige paremini, kui sa saad. ja et peab olema seda püsivust ja tahtejõudu, et ilma selleta ei tasu jah ilmselt seda firmat teha. et jah, ja samuti me ka hästi palju keskendusime tagasisidele. seda kriitikat peaks ka võib-olla taluma siis, kui tuleb. jah, just, et peab kriitikat taluma. ettevõtlikkus ka kindlasti on ju, et tuleb olla selline, tuled idee peale ja viid selle idee ellu, et et leiad lahendust. Nagu meil oli selle Tahiga, et alguses eksperdiga konsulteerides ta ütles, et seda ei ole võimalik teostada sellises mahus, nagu meie tahame. aga kuna me ise tahtsime kindlasti, et see üks meie nagu eesmärk oleks, siis me katsetasime ja lõpuks jõudsime lahenduseni, mis töötas. et siis see järjepidevus viib lahenduseni. kuid samas ma arvan, et tegelikult kui sul on olemas idee ja natukenegi tahtejõudu, siis võib igaüks õpilasfirma ära teha. et mu meelest see on nagu nii hariv ja õpetav kogemus, et kindlasti annab elus palju juurde. jah, kindlasti. Et kuidas te ise muidu jäite oma siis õpilasfirmaga rahule, et analüüsige? Ma arvan, et üsna edukas sai. Me ise ei arvanud, et see siis nii edukaks kujuneb, et mina isiklikult alguses arvasin, et võib-olla me müüme 30 kanti neid küünlaid, et me saime varasemalt lugeda siis eelmise õpilasfirma, kes ka küünlaid tootis nagu nende aruandeid ja neil oligi müük umbes seal 30 küünlakanti
et siis me ise panime ka endale sellised ootused, et me ei osanud nagu arvata, et kui populaarseks see toode siis võib kujuneda. Et me olime üsna üllatunud, kui me saime üle 300 küünla müüdud lõpuks. jaa, tõesti, et kuna ikkagi jah, küünalde konkurents on nii suur, et isegi õpilasfirmade seas, kui me käisime detsembris seal õpilasfirmade laadal, siis lisaks meile oli seal veel vist 3 või 4 õpilasfirmat, kelle tooteks olid siis ka küünlad. Aga ju siis olid ikkagi need pisiasjad, mis tegid meie küünla nii eriliseks ja tänu sellele oli ka müük edukas, et nagu ka Markus ütles, siis me tõesti ei osanud oodata, et nii hästi läheb. Et jah. aga väga vägev. tõesti väga äge, isegi meie ralli ka tegelikult tellisime ka neid. kinkisime jõuluajal oma lähedastele, vähemalt mina, ma ei tea. ja mina ka. Et väga vahva. aga aitäh teile, et jagasite oma kogemust ja äkki nüüd kamba peale paneksime siit kokku mingi definitsiooni, mis asi see õpilasfirma siis on, mida see endast kujutab. Ma ütleks, et see on sihuke firmaliik, aga nagu ta on sihuke, et sa saadki teha seda, õpilasfirma, ta on selle Junior Achievement'i programmi osana, sa saad teha teda, et teed aasta aega seda, kestus on see 1 õppeaasta. Ja siis selle hulka siis kuulubki see, et sa asutad ta, esitad oma need tegevusaruanded ja siis sa likvideerid ta. Et see ongi nagu sa saad terve selle ühe firma protsessi tegelikult selle aasta jooksul läbi käia, et kuidas see kogu protsess välja näeb. Just, et seda läbi tehes saab nagu päris firma maitse suhu, et kuidas see ettevõtlus siis on ja millega arvestada tuleb ja kuidas üldse püsida nagu konkurentide seas nii-öelda atraktiivne. Jah, ehk siis kui teid huvitab ettevõtlus, siis kindlasti proovige luua üks õpilasfirma. jah, aga aitäh teile veel kord täna tulemast ja näeme siis järgmises podcastis. Tšau! Tšau!